Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no yog ib qho xov xwm tawm tshiab uas tam sim no. Yog li ntawd tam sim no nyob rau hnub 25 lub 6 hli ntuj xyoo 2018 no, nyob rau ntawm lub zos Ntsoog Moos Nyiav lossis lub huyện Moos Nyiav no, nag los loj kawg li, nag hmo los ib hmos li txog ib hnub, mas ua rau tus dej no loj thiab hlob kawg nkaus li. Dej loj hlob lug tshoob tau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej vaj tej tsev, tej qoob tej loo, txhua tsav txhua yam piam tag raws li nej pom no. Tus dej no nws li lub hauv kuj deb, toj roob hauv pes kuj dav. Yog li ntawd, thaum nag xob nag cua los ua rau tus dej no loj thiab hlob kawg li. Yog li ntawd tam sim no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej qoob tej loo, txhua yam txhua tsav puas tsuaj tag, vim yog dej los hlob heev thiab nag kuj los hlob tsis tu li thiab. Yog no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua yam txhua tsav kws peb tau cog ntawm tej qoob tej loo nyob ze tej ntug dej, lossis peb tej niam tej txiv tej vaj tej tsev nyob ti tus ntug dej no, mas dej nyab tag li nej pom no. Yog ntawd ib qho xov xwm tawm tshiab kws ntawm no kuv muab xa tuaj rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb thiab nyob ze tau hnov tau pum thiab. Thov nej hlub thiab tshua txog cov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej kws txog dej nyab no thiab. Nqua hu rau peb sawv daws. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv yuav tham txog tus dej kws ntawm no rau peb tau hnov thiab tau paub. Tus dej no nws muaj ib lub hauv kuj nyob deb thiab, tej toj roob hauv hav kuj nyob dav nyob tshua puv npo. Yog li ntawd thaum kws nag xob nag cua los ntawd, tus dej no fuam loj heev li thiab. Tus dej no hla los rau lub huyện Moos Nyiav no los rau nrag no mus tshwm rau nrag lub thủy điện Lai Châu lossis thị xã Lai Châu ko mus tshuam tus dej ntsuab nrag ko. Tus dej no kuj deb thiab. Yog li ntawd tus dej no pem lub hauv no kuj muaj li peb plaub cig dej. Tiam sis tus dej no pem lub hauv no mas muaj ib lub qhov lossis ib cig dej, pem ko lawv hais tias muaj ib lub pag zaj. Tiam sis tus dej no peb tsis tau pum lub pag zaj li ntawd li thiab. Tab sis thaum kws peb pum lub hauv dej kws lawv hais tias hu pag zaj no, mas kuj tsis yog ib lub pag zaj, kuj tsis yog los ib lub pag. Tus dej no lub hauv kws no mas nws ob sab tu toj pob thawm niaj thawm xyoo, ib xyoos tu ib zaug, ib xyoos tu ib zaug. Mas lub hauv dej no ob sab kws ko mas toj pob liab vog, ua rau tej toj roob hauv pes ko nphau dwb dam, pob zeb dhia dawb vog li. Tiam sis lawv hais tias lawv cov kws ib txwm nyob lawv hais tias tus dej no yog lub pag zaj lossis lub qhov chaw zaj nyob. Lub pag dej no sij tu toj pob tsis tu tsis tseg ko mas ua rau tus dej no lub hauv liab, muaj kua av ntws los mas liab quas ploog ib yam tej kua av li, mas lawv hu ua tus dej no hu ua dej liab. Yog ntawd peb thiaj li niaj hnub muab hu tus dej no hu ua dej liab no. Tus dej no kuv yuav tham txog rau qhov kws nws los hlob rau peb tau paub. Tus dej no muaj li peb zag, nws hlob li ntawm kws nej pom no. Zag thib ib nyob rau xyoo 1995 ko, mas tau hnov lawv tham hais tias tus dej no kuj loj ib zag npaum li no thiab, nws kuj loj lug tshub tau txhua yam txhua tsav li thiab loj ib yam nkaus li no thiab. Zaum thib ob yog ntsuag xyoo 2014. Tus dej kuj loj ib zag li thiab. Thaum no peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tuaj ua vaj ua tsev, ua qoob ua loo tuaj nyob ntxiv ntawm tus ntug dej no, mas tej qoob tej loo, tej vaj tej tsev, tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm mas tshoob dej tag lawm ib ntsab. Ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej txhua yam txhua tsav puam tsuaj huv tib si, ua rau peb muaj qee lub vaj lub tsev mas tsis tau noj tsis tau haus. Zaum peb mas yog zaum kws xyoo 2018 no lossis tam sim no, nws kuj tau lug hlob ib yam li ob zaug ko thiab. Tam sim no los nyob tej lug nyab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tej vaj tej tsev, tej qoob tej loo puam tsuaj puam ntsoog tag li nej pom no, ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis tau chaw nyob lossis ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej qaib tej npua ib txhia lawm kuj tshoob dej tag lawm thiab. Qhov no peb thov caw peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob txhua qhov tau pom tau hnov lawm thiab thov peb hlub thiab tshua tso lawv, vim rau qhov lawv raug dej nyab, lawv tsis muaj chaw nyob lossis lawv tsis muaj noj tsis muaj haus lawm thiab. Yog li ntawd nqua hu rau peb cov leej twg muaj lub siab dawb siab zoo ces thov nqus thiab thov pab tso lawv. Ua tsaug rau sawv daws.